Bhabi no parong honodin mor jibonot pollen hoj peye manuj arim guri. Ar bhabi no parong honodin mor jibonot harore ma babottun bej hoj pem guri. Ajole hojpana emon ekkan jinis, je hojpanagan hajar lokko tenga dineyo hinile no pai. Mor jibonot emon ekko manjore hoj peyong, jare sara hakkon thebar mone no hoi. Mone hoide jene sara jinghani attan duri thedung. Hintu hobalot legon no thele hajar hoj peleyo ekdin are ja pore. Thik mui tore hoj peniyo logor somar no pelung. Mui ajole honodin bhabi no parong tore hoj penei ekdin arim guri. Ajole loge log proof guri dile je tore ma bap bei bonottun bej hoj peniyo arilung. Tolloi parok onar por din hinguri hadai bhabi no parong. Na beribar mone hoi, na hebar mone hoi, na ajibar mone hoi. Gom no lage hissu. Ajole tore arinei mor jibonor ja huji, santi, suk bek ariyong. Ecche hoi din, hoi bojor bidi gelo. Ejo song tore monot no tulle bade ekdino hade no parilung. Mor jibonot ajole ar honodin suk santi, aji, huji no ebo ar. Ajole agajor suk tara jen tanile lagot no pai, thik tore ajar thogna golleyo pedung noi. Hodok more hojpana hoda hoyot, mone hoide jeno tui more honodin pele no jebe. Hintu ajole tor mitte hojpanagan mui bhul bujinei sotto mone gocchong. Mor jibonor pollen bicchejot pora helung. Kolpona guri no parong honodin mor jibonot ei somoyan ebo honodin. Aja gorong tui more sara huji guri agoj. Ar muiyo tobona gorong Gojem Buddhottun, jar loge agoj, jonoman huji guri tej, suge tej, ei tobona gorongor. Mui ar honodin huji thedung noi. Hade jem sogo paniye jabot baji thang. Bhabi no parong honodin mor jibonor pollen hoj peye manuj arim guri. Hobalot legon no thele hajar piri anibar seleyo honodin piri edo noi.